العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 146. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adab-adab berkurban di hari raya Idul Adha. Kurban adalah menyembelih binatang seperti kerbau, boleh, bisa dikurbankan, atau sapi, atau kambing, atau unta. Nah, jadi selain daripada itu rasanya kadang-kala dijadikan kurban. Contohnya misalnya kijang, kuda, ini unta, kerbau di kitab tuh, sapi, kambing. Kalau kambing nih ada apa? Jenisnya ada kambing kibas, ada kambing biri-biri. Asal kambing aja. Nah, sapi dengan niat taqarrub. Taqarrub tuh apa? Yakni mendekatkan diri kepada Allah. Jadi misalnya kita berkorban sapi, berkorban kambing, niatnya apa? Niatnya supaya mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kita dapat pahala. Nah, maka seekor kambing umur 2 tahun untuk satu orang. Ini misalnya kita berkorban untuk diri kita nih. Nah, itu seekor kambing lah. Tapi bila sudah umur 2 tahun, kurang daripada 2 tahun kadang-kala dikurbankan. Jadi umurnya 2 tahun atau lebih. Jadi satu kambing untuk satu orang ada kawa, satu kambing untuk 2, untuk 3 ada kawa. Dan seekor sapi atau kerbau umur 2 tahun atau lebih lah, maksudnya 2 tahun atau lebih, atau unta umur 5 tahun, 5 tahun atau lebih unta nih, itu untuk 7 orang. Jadi seekor sapi bisa untuk 7 orang, seekor unta kawa untuk 7 orang. Cuman sapi tadi umurnya 2 tahun ke atas. Sapi atau kerbau, unta itu umurnya 5 tahun ke atas. Nah, itu ukuran umurnya yang sudah kawa dikurbankan. Jadi berkorban ini hukumnya sunnah muakkad lah, ada wajib pada bagi yang sanggup. Nah, dan kurban ini disunahkannya setiap tahun.
Setiap tahun tuh ya maksudnya di hari raya Idul Adha. Ada juga orang kayak ini, pian berkorban aja. Sudah aja, aku sudah tahun tadi sudah aja. Dikiranya seumur hidup sekali aja, padahal setiap tahun. Sudah seorang ya berkorban aja tahun tadi, jadi tahun ini kada lagi jar. Padahal duitnya ada aja. Dikiranya seumur hidup sekali aja. Sebenarnya seumur hidup sekali itu akikah. Akikah tuh seumur hidup sekali. Tapi kalau berkorban ini setiap tahun. Bila hari raya Idul Adha, bila sanggup sunat berkorban. Berkorban sapi atau kambing. Nah itu sunat muakkad. Hukum-hukum kurban macam-macam hukumnya nih. 1. Ada ngarannya kurban wajib seperti dam kurban haji atau kurban nazar. Nah itu wajib berkorban, kali lagi sunnah. Orang berhaji nyembelih nah, atau orang benazar, aku benazar hendak menyembelih hewan kurban ini, itu jadi wajib tuh, jadi wajib. Jadi lamun sudah wajib tuh lah, contoh kayak kita misalnya sudah sedia sapi, sudah sedia kambing, lalu ucap aku benazar hendak berkorban sapi atau berkorban kambing. Nah itu wajib dikorbankan, ada lagi sunnah. Dan apabila kita berkorban nazar nih toh, kita nang berkorban ini kada boleh memakan dagingnya sedikit pun, kada boleh. Karena korban nazar korban wajib. Jadi julong lawan buhan orang pakai miskin aja. Lain kayak korban sunat nih, kita boleh aja makan dagingnya, makan hatinya boleh aja. Nah tapi kalau korban wajib ini ada boleh kita nang korban nih umpat makan juga, umpat mengambil dagingnya. Jadi seberataan lawan kulit-kulitnya, lawan batis-batisnya, lawan kepala-kepalanya tuh dibagikan kepada fakir miskin. Itu ada namanya kurban wajib. Nah, 2. Ada ngarannya kurban sunnah. Seperti pada hari raya kurban dan hari-hari tasyrik. Hari raya kurban ini tanggal 10 Zulhijjah ya lah. Itu hari raya haji, hari raya kurban. Hari-hari tasyrik inilah tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Jadi tanggal 10 kan hari raya, kita kurban di situ. Nah, 3 hari setelah hari raya tuh tanggal 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah itu hari tasyrik namanya. Kita di situ haram juga puasa. Dan di situ masih kawa kita berkorban. Setelah hari raya tuh 3 hari setelah hari raya tuh hari tasyrik namanya. Nah situ masih kawa berkorban. Nang korban nang hari raya misalnya kada tersembelih karena kebanyakan sapinya kah atau sibuk kah, nah boleh di hari tasyrik tuh nyembelih. Nah dan sunnah nyembelihnya tuh siang, malam makruh. Kenapa jadi malam tuh makruh? Kopina salah nyembelihnya karena kadep misalnya kah, kopina salah urat kah, kecuali tarang lah harinya, maksudnya lampunya. Nah, lawan juga bila malam itu orang kada tapi banyak itu, nah apalagi fakir miskin sudah guringannya. Namun siang tuh kan nah hadang-hadang aja fakir miskin tuh atau orang nya kurban ini. Kalau kurban sunat itu orang sugih boleh juga makan, nang berkurban boleh juga makan, orang fakir miskin boleh juga. Tapi kalau kurban wajib, kurban nazar emang kada salah bang lah, itu diberikan kepada fakir miskin ya, emang kada salah itulah. Nah, yang diniatkan akan sunnahnya. Nah kayak biasa kita di kampung misalnya hari raya itu menyembelih sapi, nah itu kira-kira tuh kurban sunnah namanya, kurban sunnah gini.
atau seperti akikah. Nah, saat akikah itu sunnah juga. Nah, akikah itu sunnah juga. Nah, kemudian 3, ada hukumnya kurban haram. Ini menyembelih sapi, menyembelih kambing, tapi gawiannya itu haram. Kayak apa? Seperti jika diniatkan untuk orang gaib atau jin, atau kepada selain Allah, dan sembelihannya itu kan amunnya diniatan itu sembelihannya itu kada sah. Bila mati jadi bangkai, haram memakan. Nah, jadi kayak inilah, minta maaf malah ini kalau misalnya ada terjadi di kampung, misalnya ada orang tuh nyambet kerasukan, padahal kadeda aja kisahnya kerasukan tuh kadeda. Maksudnya tuh kata-kata kerasukan tuh kadeda. Cuman orang kampung nyambet kerasukan. Lalu kayak orang gila, dia macam-macam hamuk dan lain sebagainya. Jadi sebenarnya tuh kerasukan tuh kadeda, karena kalau dikatakan kerasukan berarti dalam tubuhnya tuh ada 2 roh leh. Roh inya lawan roh jin tuh lah, orang gaib. Sedangkan disebutkan di kitab pada kisahnya dalam tubuh tuh 2 roh, ada 1 roh aja. Dalam tubuh kita nih roh kita aja. Amun dikatakan kerasukan berarti ada yang merasuki, berarti ada 2 roh di batang tubuh kita. Kadeda kisahnya 2 roh. Jadi nang ada tuh, nang bujurnya tuh kayak ini. Orang tuh dikendalikan oleh orang lain. Bukan inya tuh dirasuki orang. Nang kayak TV tuh, TV. Kita bisi remote. Kita picik remote-nya, terbuka TV-nya. Kita alih-alih. Itu kan mengendalikan mulai luar, bukan remote-nya dimasukkan dalam TV, kan ada. Nah, macam itu ya. Misalnya ada orang misalnya kesurupan, itu bukan kerasukan, itu dikendalikan oleh orang, karena orang nang ini kada kuat. Kada kuatnya karena inya kada penyembahyang kah, kada bisi wiritan kah, kada hafal ayat kursi kah, inya biasanya kayak itu. Orang-orang nang biasanya nang kesurupan itu biasanya ya bang, kada penyembahyang yang pertama. Yang kedua, kada dibisi wiritan, kada bisa baca Quran kah, kada bisa baca ayat kursi kah. Tapi lamun orang tuh penyembahyang aja nah, bewiritan aja, ada amalan bisa baca Yasin, insyaallah kada kawa diganggu oleh jin, oleh orang gaib, oleh syaitan dan sebagainya. Nah kayak itu. Jadi misalnya ada orang kampung kerasukan bang, cuman sebenarnya bukan kerasukan, kata-katanya dikendalikan oleh orang. Biasanya bapak dia, aku hendak minta kambing ya. Sembelihkan kambing ya. Nah, inya nang betagih itu, nah kita kan boleh sebenarnya menuluskan kehendaknya, haram hukumnya. Itu setan, itu jin, kita kan boleh nuruti kehendak inya. Nah, lamun kita menuruti kehendak inya, lalu kita sembelihkan kambing, itu niatnya gesan apa? Persembahan gesan siapa? Amun persembahan gesan selain Allah, haram hukumnya. Dan itu jadi bangkai. Maka pulang Bapak Pandir, kepala kambingnya Anda kakanlah di bawah jembatan ya. Gesan apa ini tuh? Gesan sesajin, haram hukumnya. Nah, jadi bila ada orang nang betagih nang kayak itu, keluarganya tuh jangan hendak menelusakan itu. Haram hukumnya kada boleh. Nah, biar aja inya kerasukan, biar aja dulu hendak bacakan ayat kursi atau dihatakan aja sampai inya kena ampih kena. Bila sudah ampih kena, suruh sembahyang jangan ditinggal lah. Ini hafal ayat kursi, nah baca terus, ratib hadat baca setiap malam. Kalau perlu lagi hizib sakran baca. Insyaallah itu tetambahnya. Amun kita mana membacakan inya kada sembahyang juga kena, ya pulang. Seminggu ya pulang, kumat pulang. Ini sebenarnya benteng itu dari diri kita sendiri, bukan dari orang. Kita nih membentengi diri kita sembahyang jangan ditinggalkan, wiritan jangan ditinggalkan. Insyaallah
insya Allah kalau diganggu orang. Nah jadi bila ada keluarga kita nang betagi-tagi kita udah boleh kita melulusakan, apalagi sampai nukar kambing tuh larang lu 2 juta lebih. Nah kalau menyembelihnya tadi tukang sembelihnya niatnya gasan persembahan kepalanya dianak di bawah jembatan, itu lain, bukan karena Allah sudah. Bukan karena Allah. Maka persembelihan yang bukan diniatkan karena Allah tapi untuk orang gaib tadi, untuk sesajen tadi, itu haram dan bangkai. Kan kepala kambing tuh sayangnya nyaman di apa tuh, digulai ya Allah. Jangan dibuang. Jangan dibuang. Nah, jadi menyembelih misalnya hendak menyelamat juga tah. Misalnya hendak menulusakan juga tah. Nah, sembelihkan kambing jar. Niatakan menyelamat supaya inya ini selamat gitu dah. Gitu aja. Nyembelihnya pun niatnya karena Allah gitu. Mbak tuh kepala kambingnya jangan dibuang. Jual lawan guru aja kan. Dimasaki. Nah, amunnya melulusakan untuk persembahan kepada jin gaib haram. Tapi lamun hendak menyembelih juga, ya silahkan sembelih, niatnya menyelamat supaya orang ini selamat, kada lagi diganggu orang. Cuma niatnya karena Allah, nah nyembelih ini karena bismillah, karena Allah. Dan jangan dibuang-buang, jangan diulah sesajen. Nah kayak itu. Kesian pian lah amunnya disembelih untuk niatnya bukan karena Allah, lalu diaruhakan, kasihan orang tak makan bangkai berataan nang diundang deh, kada sah sembelihannya. Nah lah, kurban haram seperti jika diniatkan untuk orang gaib dalam kurung jin atau kepada selain Allah. Pada selain Allah. Jar misalnya aja alasannya kami memberi makan makhluk Tuhan juga jar. Alasannya nih, coba pian perhatikan, imbah pian taruh di bawah pohon kepala kambing tuh, di bawah jembatan, andak kamera CCTV, atau pian kerusakan kameranya datakan gitu sampai 2 hari kada hilang ada di situ bangnya, dimakan lah, kada ini makan ngolo, omongannya dimakan tuh habis. Ini ada aja bendanya di situ. Berarti bohong tuh untuk itu nyaji setan-setan itu hendak menipu kita aja, hendak memperdaya kita aja supaya kita ini tagawi haram. Supaya ini tagawi nang dilarang dalam agama. Nah, atau kadosan itu kan ulahkan kopi pahit, ulahkan kopi manis. Ya Allah. Misalnya namanya macam aja lagi, tapi gasan dibuang. Nah itu jangan anuakan, jangan ditulusakan nang tatagihannya itu nyanyat kena ya pulang kata. Kada usah kita ini nang parahnya lagi kayak ini basaruan. Tahu lah maksud basaruan tuh? Batajak rumah. Kada apa-apa, kada ada makhluk gaib di situ. Lalu bastilah mandakinang kopi pahit, diuyung kopi manis, tunahnya basaruan, menyaruani jin katanya. Dikinom kada juga, mubazir kalau tah. Innal mubazirin kanu min apa tuh ayatnya, ikhwanas syayatin gitu nah. Orang nang mubazir tuh bakawan setan. Quran mah dah kan. Orang mubazir tuh badang sanak wan setan, berbuang-buang harta. Sebiji beras saja hukumnya haram dibuang. Itu mubazir. Nah, amunnya orang nang kisah nang batimbay baras kuning ini tuh misalnya ada juga dah. Lapas saya ayam 3 ekong di situ. Itu mah ini kata ada lagi pang nang Allahumma shalli ala Muhammad salim ya. Baras kuning ditimbay ke pengantin itu kan amunnya kada memakaninya juga tuh haram nanya buang-buang harta. Jangan baras tuh dimasak. Nah, kecuali misalnya ditimbay ayam 3 ekong setelah makani baras kuning tah. Jadi kadang mubazir.
atau minta maaf balalarut hintalu di sungai itu jangan juga eta. Mungkin bahari ya sudah bahari itu, cuman jangan lagi tuh buang-buang harta nih tuh, buang-buang harta. Tidak boleh. Nah, anu jar, amun kada ka itu jah kina inya ya pulang jar. Inya ya pulang tuh ya karena kita menulosakan inya, lalu inya nyanyat hendak pulang. Coba kita stop gitu, nah kita jangan lagi nih tuh, lalu kita baca amalan atau nang orang itu nang kisah kesurupan tadi suruh amalan, suruh sembahyang jangan ditinggal dan sebagainya. Insya Allah itu aja kita cara menghadapi nang makhluk gaib, makhluk nang nakal tuh. Orang tuh baca Yasin bisukan kemarin kan ada Yasinnya, ada tuh doanya tuh min kulli syaitin marid wa jabbarin anid. Nah, orang nang baca surah Yasin itu ada doanya tuh, dilindungi Allah dari syaitan marid, setan nang nakal, wa jabbarin anid, dan orang-orang nang zalim. Nah, sangatlah disunnahkan berkurban bagi tiap-tiap orang yang ada di rumah yang mampu berkorban atas sunnah kifayah. Jadi misalnya kita nih sarumahan nih, bini ada, anak ada, misalnya bintuha ada, sarumahan. Jadi misalnya saikong misalnya berkorban, misalnya abahnya nang berkorban, itu sudah menjadi sunnah kifayah. Sunnah kifayah itu asa saikong aja nang berkorban tah. Nang lainnya itu sudah lepas kesunahannya, itu namanya sunnah kifayah. Kadang nang misalnya berlima ekong kambing ya, iya mamun sanggup bagus saya kayak itu. Cuma lah mun sanggupnya aja seekong kambing aja untuk satu orang malah nang lainnya di rumah itu sudah lepas kesunahannya. Nah, sunnah kifayahnya artinya walaupun seekong nang gawi di rumah itu namanya sunnah kifayah. Yang sunnah ain lah, sunnah ain itu kan setiap orang ya kalau dalam artian makruh apabila tiada seorang pun yang berkorban. Misalnya di rumah tuh sanggup aja, misalnya duitnya banyak aja, bermiliar aja, kada denang berkorbannya seikong, nah itu makruh. Supaya menghilangkan makruh, barang ada seikong barang nama korban. Abahnya kan misalnya, mamanya kan nama korban. Nah kayak itu. Nah amun sanggup dah. Maka apabila ada seorang saja yang berkorban dalam itu rumah, maka hilanglah makruhnya. Jadilah bila orang tuh sanggup aja berkorban deh, maksudnya duitnya banyak aja, lalu kada berkorban misalnya makruh. Jadi sunnah aja tuh berkorban. Karena wajib lah sunnah aja. Kan meninggalkan sunnah tuh hukumnya makruh. Namun tetap disunnahkan berkurban bagi yang lainnya. Nah, cuman yang lainnya dapat kurban dapat pahala aja. Nah, misalnya seberataan berkurban, misalnya beli 5 ekor sapi, harap lagi itu bagus lagi tuh. Supaya menghilangkan makruh tadi, walaupun ada seikong barang nang berkorban, misalnya jangan kada berkorban seberataan tuh kada seikong barang jar. Nah. Bermula waktu berkurban ialah mulai terangkat matahari pada hari raya Idul Adha, yakni setelah salat Id. Imbas salat Id itu kan biasanya kan orang nyembelih ya, kalau nyembelih kambing, nyembelih sapi sampai akhir hari tasyrik. Itu hari tasyrik itu tanggal 11 12 tanggal 13 Zulhijjah. Nah, sebelum tenggelam matahari tanggal 13 Zulhijjah tuh masih kau korban. Kalau sudah tenggelam maghrib sudah tanggal 13 Zulhijjah. Nah, itu habis sudah waktu berkorban.
paling anak menyembelih biasa aja gitu nah. Namun yang afdalnya pada hari rayanya, nah afdalnya hari raya itu tanggal 10 Zulhijjah itu nah afdalnya nyembelih sapi, nyembelih kambing. Walaupun boleh aja nang tanggal 11, 12, 13 hari tasyrik tuh. Dan dimakruhkan pada malam hari-hari tasyrik. Nah, makruh malam. Ya malam tadi rupina salah urat ka nyembelih karena kadap atau misalnya nabubuhan nang pakai miskinnya kedidaan lagi misalnya guringan misalnya orang mana nang siang tuh nang rame kalau bermula niat ketika hendak menyembelih adalah jadi lamun pian bakorban sapi bakorban kambing lamun pian bisa nyembelih pian seorang sunat nyembelih seorang tapi lamun pian kada bisa diwakilkan dengan guru raji misalnya. Nah, itu nang bisa nyembelih. Nah, walaupun kita wakilkan kepada orang nyembelih, kita disunahkan juga menyaksikan nang kita berkorban nih sunat menyaksikan nang penyembelihannya tuh. Sunat menyaksikan penyembelihan itu melihat artinya. Bermula niat ketika hendak menyembelih adalah nawaitul udhiyatal masnunata. Nawaitul udhiyatal masnunata lillahi ta'ala. Itu lapas niatnya. Artinya sahajaku berkurban sunat karena Allah Ta'ala. Ini si nang berkurban ini berniat supaya dapat pahala gitu deh. Ini amal itu kan harus disertai dengan niat. Sahajaku berkurban sunat karena Allah Ta'ala supaya dapat pahala sunnah kayak itu nah. Nah, bermula bacaan hendak menyembelih misalnya hendak menyembelih misalnya guru haji misalnya hendak menyembelih ya kalau bismillah ini bacaannya ini sunat jabang lah kada wajib bismillah kenapa aja kada bismillahirrahmanirrahim karena kalau bismillahirrahmanirrahim itu kan dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang asa kada cucuk pengasih tapi menyembelih tapi menyembelih makanya ya lah mun pengasih itu kada menyembelih nah jadi makanya aja bismillah aja cuman ada juga di kitab Sabilal Muhtadin toh bacanya dasar bismillahirrahmanirrahim nah cuman alasan di dalam buku ini bismillah aja kada ar-rahman ar-rahim karena nama Tuhan Ar-Rahman Ar-Rahim itu kan asa kada pas panggil lawan nang penyembelihan deh katanya pengasih penyayang bismillah bacanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal ini kisah ulun misalnya ya Allah bakurban cuman ulun wakilakan dengan guru haji nyembelih nah ini fataqabbal udhiyata Fulan bin Fulan misalnya Abdul Majid bin Rusama ya birahmatika ya arhamar rahimin amunnya ulun sorang nang menyembelihnya nih ulun sorang nyembelihnya ini fataqabbal minni gitu. Maka terimalah daripada ulun atau fataqabbal udhiyati misalnya terimalah korban ulun ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin amun pian menyembelihkan korban orang itu Fulan bin Fulan itu sambat ngarannya Allahumma haza minka wa ilaika fataqabbal udhiyata isinya bebinian Zainab ya binti Utsman ya birahmatika ya arhamar rahimin sembelih lagi sunat nang menyembelih ini kan bahadap ke kiblat nang tukang sembelih ini sunat bahadap ke kiblat sunat aja Bang hendak tahiring kemana sahaja Bang
Bahkan lah ada orang lihat di video orang nyembelih unta tuh untanya berdirian aja. Ya kayak lading gitu kan. Gitu jadi pinggul unta, labahan untanya pada menghadap kiblatan. Nya menghadap kiblat kada wajib sunat aja. Nang membaca ini kan membaca bismillah itu kan kada wajib sunat aja. Kita tahu nyembelih ayam kada ingat bismillah saja sembelihan kita. Nyembelih sapi kah, nyembelih kambing kah, berbismillah itu ada wajib sunat. Seandainya wajib toh. Musia tukang sembelih ini kan ingat berbismillah, paget dah kepala sapi, haram jadi bangkai aja. Seandainya wajib toh, cuman alhamdulillahnya kada wajib sunat aja baca bismillah tah. Asal menyembelihnya ini orang Islam. Asal nyembelihnya orang Islam. Bebinian boleh lagi nyembelih, boleh hai bebinian nyembelih asal orang Islam. Cuman rata-rata di daerah kita nih lakian nyembelih ya Allah. Nah, adapun doa setelah menyembelih ialah misalnya seekor sapi ya Allah, seekor sapi tuh deh. Kurangnya betujuh misalnya ya Allah. Nah sampai tiang ngaran-ngarannya tuh deh. Allahumma haza minka wa ilaka fataqabbal udhiyata. Misalnya Umar bin Utsman wa Zainab binti Amir misalnya. Sampai tiang ngarannya yang betujuh misalnya wa Khadijah binti Abdullah. Nah sampai tiang aja ya Allah. Di sini nih kisahnya seekong aja korbannya. Jadi bulan bin bulan. Ya rahmatika ya arhamar rahim. Adapun tonton sudah nyembelih lah kisahnya nah. Adapun doa setelah menyembelih ini doanya ini kan wajib juga sunat aja juga. Lalu nang tukang sembelih ini berdoa. Ini doanya nah. Nah sunat aja bang membaca. Allahumma hazihi udhiyatu Allahumma hazihi udhiyatu fulan bin fulan. Kalau diartikan tuh, ya Allah ini kurban fulan bin fulan, misalnya Zaid bin Yusuf misalnya ya Allah, misalnya Jepang ya Allah, sambat ngarannya ya Allah. Wah misalnya siapa ya lagi misalnya kawannya Abu Bakar bin Ali misalnya sambat aja ya Allah. Damuhu bidamiha walahmuhu bilahmiha wa azmuhu biazmiha wa jilduhu bijildiha wa sya'ruhu bisya'riha Allahumma ij'alha fidaan lahu minan nar innaka la tukhliful mi'ad. Kalau diartikan lah ya Allah ini kurban fulan bin fulan, darahnya si fulan ini nih itu bidamiha ditebus dengan darah kurban, walahmuhu dan dagingnya si fulan ini bilahmiha ditebus dengan daging kurban, wa azmuhu bi azmiha tulangnya si fulan ini tebus dengan tulangnya kurban, wa jilduhu bi jildiha kulitnya si fulan ini ditebus atau diganti dengan kulitnya si kurban binatang kurban, wa sya'ruhu bi sya'riha rambut bulunya kan banyak nih di bulu di batang tubuh kita nih itu ditebus dengan bulu yang ada di binatang kurban nih. Artinya kan orang berkorban nih kan Allah kayak bisi tunggangan kalau aja katanya kayaknya di akhirat bisi tunggangan lawan juga disunahkan bila kita nih hendak berkorban hari raya. Nah mulai tanggal 1 Zulhijjah tuh sunat kita kada mencukur kumis, kada mencukur janggut, kada memotong kuku, sunat jar. Kina imbah tuntong berkorban ayo hendak potong rambut, potong kuku. Mulai tanggal 1 Zulhijjah nah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kan 10 tuh hari raya kita berkorban. Mulai tanggal 1 tuh sunat kita kada potong kuku kita nang berkorban nih. Hikmahnya jar supaya kuku-kuku kita nih seberata nih dilepaskan Allah Ta'ala daripada api neraka aja. Itu hikmahnya. Allahumma ij'alha, ya Allah jadikan hak akan nang binatang kurban nih pidaan laha sebagai penebus laha lahu lah. Kalau bebinian berarti lah nang kurban ini berarti laha tak. Si Zainab misalnya nang kurban nih laha, amunnya Zaid misalnya lahu tak. Allahumma ij'alha, ya Allah jadikan binatang kurban nih pidaan sebagai penebus lahu baginya, bagi nang kurban nih minanar daripada neraka, daripada api neraka. Innaka la tukhliful mi'ad, sesungguhnya engkau ya Allah tidak menyalahi janji. Sunat dalam berkurban. Sunat ni berpahala digawi, tapi lamun kada digawi ya kada apa-apa juga. Satu, yang menyembelih laki-laki. Nah, sunatnya nang menyembelihnya lalakian. Namun yang nang berkurban bebinian, nah jadi kenalah dengan tangan orang yang berkorban. Jadi misalnya kita nih berkorban, mun kita bisa nyembelih seorang. Kayak Nabi kan sini nyembelih seorang sini. Nah, jika wanita atau laki-laki yang takut menyembelih, misalnya takutan menyembelih nih, takutan melihat darah, kah takutan disipak sapi kah? Maka ada video-videonya loh yang disipak sapi itu. Iya kasihan sih dia terkipai. Nah bahaya juga lah. Misalnya takutan nih. Nah takut menyembelih maka bisa diwakilkan kepada orang lain, kepada orang yang biasa menyembelih itu. Maka cukup saja niat kurban dari orang yang berkorban. Jadi nang berkorban tuh nang berniat nang penyembelihannya tuh biar kada berniatan lagi kada apa-apa. Paling-paling nang tukang kurban tuh membaca nang bismillah tadi aja. Nang berniat tuh nang kita nang berkorban, biar kada usah diwakilakan gin nang niatnya tuh nang penyembelihannya aja nang diwakilakan. Nah, dan tidak perlu lagi akan niat bagi wakil. Jadi nang wakil ini maksudnya nang penyembelihan nih, biar kada berniat nang nawaitul udhiyatal masunah tadi kada apa-apa. Yang penting si nang berkorban ini berniat. Nah, bagus saya lah nang diwakilakan nih memadahkan lawan berkorban. Nah, pian kan nang berkorban, pian kalau nang berkorban, ulun tuang sembelih jadi pian nang berniatnya anu ya cilai. Nah, eta padahkan. 2. Jangan mengasah golok di hadapan hewan yang hendak disembelih. Nah, opininya lari kah, hele, otan atau sedihnya misalnya dulu. Misalnya tuh sedihnya melihat hendak disembelih misalnya tah. Nah, jadi sunat jangan mengasah golok di hadapan hewan yang hendak disembelih. Di rumah aja kan, masa tuh di balinding-lindong ya kalau. Nah, jadi harus diasah ya kalau golok harus diladapi ya kalau. Nah, 3. Sunat melihat oleh orang yang berkorban ketika menyembelih oleh wakil. Misalnya ulun misalnya kalau berkorban, nah PI misalnya tukang sembelih, nah, ulun wakil akan PI nyembelih akan. Nah, ulun ini sunat melihat penyembelihan itu sunat. Nah, karena Nabi kita waktu Siti Aisyah istri Sidin berkorban, Sidin suruh Siti Aisyah menyaksikan penyembelihan itu. Nah, walaupun Siti Aisyah kan nyembelih, Nabi kan nyembelih nanti disuruh menyaksikan. Sunatlah melihat. Nah, 4. Tidak memotong seperti rambut atau kuku. Nih kuku sapi lah, kuku seorang, kuku orang nang berkorban nih. Contoh ulun berkorban. Jangan salah sangka lah, ini kuku sapi misalnya dilihatkan misalnya, ada di Jombang orang motong kuku sapi, tapi ada di kampung-kampung tuh sapi ini dipupuri, diceremini itu mungkin adat aja gitu lah, adat aja kan di Jepang tuh di kitab disuruh mana tuh diceramini, dipupuri sapi ini sebelum disembelih tuh, kampung kami memang nih tuh, Mbah tuh pas disembelih lo berebut kekanakan mengambil minyak nang di ini tuhutnya nih sakwakan gak anu itu sono supaya kuat main bola aja abu jujur kan itu. Nah, mitos saja oleh itulah. Nah, tidak memotong seperti rambut atau kuku atau lainnya
janggut macam-macam lo sesingon bila hampir berkurban. Jadi mulai tanggal 1 Zulhijjah tuh sampai tanggal 10 tuh jangan bepotong koko dulu, jangan begunting dulu, biar aja rambut gondrong dulu, karena yang potong kurban hanyar supaya aja nang seluruh nang awak kita nang bulu-bulu ini nang dilepaskan daripada api neraka jar. Nah eta hikmahnya nih. 5. Bagi orang yang berakikah sunat, nih misalnya orang berakikah lah, sunat dimasak dulu daging hewan sembelihan itu baru dibagikan hal keadaan masak gitu lah. Bila orang berakikah tuh gitu lah, binang nang masak ya lah dibagikan. Ya sebenarnya kayak inilah diktat tuh kayak ini. Orang nang berakikah nyembelih hewan berakikah menggesan anak nang hanya lahir kan. Kita masak lah. Ya sebenarnya kayak ini kita masak, kita bungkus, kita jemaah tarik ke rumah-rumah orang kayak itu. Mun kita kan kita undang Allah ke rumah kita. Iya kada apa-apa juga bang. Cuman kan kalau di kitab tuh kita tarik ke rumah orang. Kayak itu. Kada nang maaruhakan ke rumah di rumah seorang teman kada. Iya kada apa-apa juga bang. Kada apa-apa juga bang kita. Tetap dapat pahala aja tetap. Cuman kalau di kitab tuh dibagi ke rumah gitu nah. Nang masaknya lah tuh kalau akikah. Beda dengan daging kurban biasa, maka sunat dibagi yang mentahnya. Nah itu kan daging kurban tuh biasanya mentah lah. Nah kita bungkus kita bagi-bagikan ya kalau lawan tetangga, lawan orang kampung. Orang sugih ini boleh juga makan daging kurban yang sunat nih. Nah perhatiannya artinya harus diperhatikan lah. Jika kurban wajib dalam kurung kurban nazar, maka haram memakannya. Nang berkurban ini haram memakannya, dan wajib seluruh daging kurban itu termasuk kulitnya, kepalanya, buntutnya, di dalam awaknya ini macam-macam ya. Kalau hati-hatinya yang mentah dibagikan ke fakir miskin. Kalau itu korban nazar, korban wajib, nang bakorban ini kada boleh memakan. Nang keluarganya kada boleh juga makan. Sabarataan dijulung ke fakir miskin. Itu kalau korban nazar, korban wajib. Kalau korban sunat, maka boleh orang yang berkorban itu memakannya. Nah, misalnya korban sunat aja, boleh aja kita nama korban memakan dagingnya dan membagikannya. Boleh juga kepada orang kaya. Ngam korban sunat orang kaya, orang miskin dapat. Tapi kalau korban wajib, korban nazar, orang fakir miskin aja, orang kaya udah boleh. Dan kita kada boleh juga korban wajib, kita nama korban kada boleh juga makan. Nah, bahkan yang afdalnya ini kalau korban sunat lah. Kalau korban sunat, bahkan yang afdalnya memakan sedikit dari dagingnya yang bagus dan hatinya, bisa juga hatinya. Kalau Nabi kan sidin berkorban, lalu sidin ambil hatinya tuh, sidin bakar kan dimakan. Nah, nang abdolnya tuh dagingnya. Nah, empat makan juga sunatnya, 4 makan juga memakan walaupun sedikit. Itu kalau korban sunat lah. Nah, coba perhatikan sini. Jika ada orang bertanya kepada kita, contoh misalnya kita bisi kambing sudah, bisi sapi sudah nih, kesan berkorban nih, sudah nukar nih, misalnya 2 hari lagi Idul Adha nih. Nah, lalu ada orang bertakon kita. Jika ada orang bertanya kepada kita, untuk apa kambing ini? Kalau kambing itu kambing itu kesan apa? Nah, maka lalu kita jawab untuk kurban. Kita menyambut nih untuk kurban, kita menjawab, maka itu berubah menjadi kurban wajib. Nah, maka kita tidak boleh memakannya kayaknya. Hati-hatilah nang berkorban nih. Sudah ada sapi, sudah ada kambing. Takoni orang, ini kesana siapa sapi? Anu jar, untuk kurban jar. Bila bapandir kayak itu, jatuhnya inya benazar hendak berkorban wajib. Nah, amun sudah ke bapandir kayak itu wajib dikurbankan, inya kada boleh memakan.
Amun orang kada beilmu kada tahu, inya sudah tak ucap bepandir untuk kurban, sekali nyomot makan juga haram, nyomot makan. Nah, maka itu berubah menjadi kurban wajib, maka kita tidak boleh memakannya. Sungguh banyak lidah orang awam yang seperti itu. Orang awam ini orang kada tahu di ilmu. Asal ucap aja untuk kurban jar. Gara-garanya tak ucap itu jadi nazar, jadi wajib. Nah, kalau ditanya seperti itu, misalnya nih kambing nih atau sapi ini kesan apa jar? Ya orang nih, saatnya ditakutkan kita. Sebaiknya kita menjawab untuk kurban sunat. Itu buati sunat, untuk kurban sunat. Atau jawaban kita kayak ini, untuk kami sembelih hari raya nanti. Kena dua hari lagi nah hari raya gasan kami sembelih kena hari raya. Kayak itu aja jawabannya. Nah, atau untuk kami makan pada hari raya ini, itu jadinya kurban sunat. Jadi hati-hati aja lah. Biasanya ditakoni orang nih, namun kita kan usahakin pada takon lah. Kalau pina orang salah jawab kena. Cuman kita nang berkorban ini, ketika ditakoni orang, ini kesan apa kambing nih ya, kesan apa sapi ini ya. Mun kita bapandir, gasan untuk kurban, walaupun kada bapandir kurban wajib, kurban nazar, untuk kurban ya, itu jadi kurban wajib disembelih dan sembarataan itu diberikan ke fakir miskin. Kita kada boleh makan, orang sugih kada boleh makan. Jadi nang selamatnya tuh bila ditakoni orang gasan apa ini? Sambat untuk kurban sunat. Nah, sunat kan kada nazar sunat. Atau gasan kami sembelih kena hari raya. Nah, ada apa tak? Ya kita kan 4 makan dia. Atau gasan kami makan kena dagingnya hari raya. Tuh jatuhnya kurban sunat. Boleh aja kita nang kurban 4 makan. Walaupun gancang makan biasanya. Ada apa? Jadi hati-hati aja lah. Hati-hati. Nah, di sini ada ulun mengutip di dalam kitab Sabilal Muhtadin lah, Datuk Kalampayan. Nah, ini keterangannya lah. Ujar Datuk Kalampayan syahdan bahwasanya kambing atau barang sebagainya, kambing kah sapi kah unta kerbau lah, yang dibeli akan dia oleh seseorang dengan niat kurban, apabila ditanya orang akan dia pada hal kambing itu, begasan apa jurang kambing ini jurang, maka dijawabnya akan dia dengan katanya bahwa kambing ini kambing kurban. Ini Bapak Pendiri menjawab gitu, kambing ini kambing kurban ya. Niscaya jadilah kambing itu kurban wajib dengan ta'yin, maka wajib atasnya menyembelih dia dan mensedekahkan sekalian suku-sukunya, dagingnya, kulitnya, kepalanya beratan, disedekahkan kepada fakir miskin, dan haram atasnya atas nama kurban ini memakan sesuatu daripada dagingnya. Kenapakah? Nah, jadi bila inya menjawab gasan kambing kurban jadi nazar. Jadi nang bagus ya tadi gasan kurban sunat, ya lah. Nah, gasan kami makan dagingnya di hari raya, gasan kami sembelih di hari raya gitu. Tapi lamunnya menjawab gasan kurban, kambing gasan kurban, sapi gasan kurban, jadi wajib haram makan. Nah, lalu jadi Datuk Kalampayan, siogianya hendaklah kita ketahui akan masalah ini. Harus tahu kita masalah ini jisilin. Karena yang demikian itu telah terjadi pada kebanyakan daripada segala orang yang awam, orang kata tahu di ilmu nih, yang berkata mereka itu orang awam, tatkala ditanya orang kesan apa ini kambing, bahwa kambing ini kambing kurban, dia jawabnya padahal jahil itu ya kada berilmu tuh deh, mereka itu orang awam akan hukum yang hasil daripada perkataan yang tersebut itu, dan disangka oleh mereka orang awam, inya menyangka karena inya kada berilmu bahwa kambing itu kurban sunat juga.
dikiranya itu kurban sunat juga, padahal jadi wajib gara-garanya pamandir ini gasan kurban, ini kambing kurban. Orang awam karenanya kada tahu dikiranya ini kurban sunat. Nah, karena menyangka ini kurban sunat, maka dimakan oleh mereka itu, mereka tentang berkurban sesuatu daripada dagingnya, dan terkadang tiada disembelih oleh mereka itu akan dia, hanya digunakan oleh mereka itu dengan jual beli. Ada yang parahnya lagi kayak ini, gasan apa daging kambing nih Jan? Gasan kambing kurban Jan? Kan amunnya papandir itu kan jadi nazar sah, jadi wajib toh. Yang pertama kewajibannya menyembelih di hari raya. Ternyata parahnya lagi kada jadi nyembelih, malah dijualnya sapinya. Gak nukar kendaraan. Parah lagi. Bicara datuk lampayan nih. Ini dijual belikannya atau diganti dengan yang lainnya. Makan yang demikian itu khotok gitu. Artinya cara salah besar. Nah, salah besar. Jadi misalnya takutnya orang tuh kada dijawab ya kada apa juga, tapi menjawab itu hati-hati. Bila menjawab gasan kurban, ini sapi gasan kurban, ini kambing gasan kurban, jadi wajib menyembelih dan wajib mensedekahkan seluruh daging-dagingnya, kepalanya, lawan orang fakir miskin kita kada boleh makan. Nah jadi hati-hati ya, misalnya ditakuni orang tuh jawabannya. Jadi jawabannya supaya kita kau makan dah. Nih gasan kurban sunat, atau gasan kami sembelih kina hari raya, atau kami makan kina dagingnya hari raya, nah kayak itu. Tapi lamun ini gasan kurban jadi wajib jadi nazar. Nah kayak itu. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan kita diberi rezeki oleh Allah kawa bakurban ya kalau bakurban kapankah ya kalau. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.